E vaka kina e ulutaga eda na veitalanoa tiko kina ena tiki ni gauna oqo, eda na veitalanoataka tiko na mate ca ka lutuki Ijipita ena gauna e lako mai kina na Kalou me mai kauti ira na nona tamata ki na vanua yalataki. Me vaka keitou sa kaya oti, keitou na kaya tale, sa dau vakavuqa ena vuqa na gauna na kena dau laurai ga na ivola ni Lako Yani, sa lako tiko mai kina na vakasama, vunau, o ira na Isireli, veiyalayalati makawa, e? Vakacabo isoro. Na iyaloyalo levu tiko e dakuna, na cava na vu ni kena yaco na ka ko yaco. Me yaco tiko na ka yaco, na ivola ni Lako Yani sa tara tiko mai na veimacawa, na vica macawa tou sa lakova oti mai, na veivakarautaki ki na nona basika na iVakabula. E basika mai ena yavusa tamata oqo, ena kena matavuvale sa digitaki tiko. Ya na vuna era mai sagai mera kau lesu tale kina ki na vanua sa yalataki oti tiko, mera lai vakarautaka na vanua ka vakarautaki na bula ki na basika ni Gone Turaga o Jisu Karisito. Lako Yani wase 9, tikina e 35. Ra veiwekani, ke tiko qori nomuni iVola Tabu, keitou sa vakanuinui ni sa rawa ni ceva vata tiko, meda sala vata tiko ena drau ni veva ni iVola Tabu ena tiki ni gauna oqo. A sa kaukauwa na loma i Fero, a sa bese ni laivi ira na Isireli me ra lako, me vaka ka vosa ko Jiova ena gusu i Mosese. Na Kalou sa tukuna oti tiko o koya, au na kauti ira. E? Baleta na cava e sa tukuna kina o koya ni na kauti ira? Baleta o koya sa yalayala rawa sara tu mai vei? Na wase 15 ya, na gauna nei Eparama. E? Io, ko ni me de vinaka me wilika tale mada. Wase 15, tikina 13 vakatekivu. Sa kaya ko koya vei Eparama, mo kila vakaidina ni na tiko vulagi na nomu kawa ena vanua sa sega ni nodra, ka ra na vakabobulataki ira, ia era na vakararawataki ira ka 400 na yabaki. Ia na matanitu tale ga era na qarava, kau na lewa. Sa oti era na qai lako tani mai, ka na levu na nodra iyau. E? Tou sa yaco mai na ko na veitalanoa sa oti tou cakava. Qo na itukutuku e tukuna tiko na Kalou me lai tukuna vei Fero, e? Me lai tukuna ko vei Fero na vosa oqo. Lako me tukuna vaqo, kauti ira noqu tamata me ra lako. Ia koya oqo, koya besetaka tiko o cei? Besetaka tiko. Ko besetaka tiko. Bese dina sara tiko o Fero. E bese dina. E bese dina. O cei sa na qai qaravi koya? Baleta ni vakailavo mada, economy beka se qaravi kaya. Ni ra cakacaka tu qo, cheap labour sara tu qo, qo ira na Isireli. E? Cheap labour. Ka levu ra cakava. Io. Soli vua. O koya qai ni, io, ka mada ga era rerevaka tiko. Ni dua na gauna, ke wa na tubu na matanitu Isireli me levu. Io. Ena vakasama ni valu. O ira qo dua na gauna lako vakamalumalumu tiko. Koya na vuna sa vakabobulataki kina. Sa ra bobula rawa qo. Sa ra vakabobulataki rawa tiko. Sa qai sega ni rawa ni sereki ira tiko me ra lako. Baleta na vakasama qori. Sa mani rawa tu kina. Io, sa rawa toka, dau tukuna na, no, ya suvara, e? Sa rawa toka, sa rawa toka. Sa rawa toka na cola. Sa rawa toka na cola, e? Okay, tou raica na veitalanoa qo, e? Mai na Vakatekivu 15, 13, ira na qaravi cei? Na qaravi na matanitu ya, era na qaravi Fero. Lako Yani wase 3, tikina e 12, tukuna o koya, kaya na Kalou vei Mosese, a sa kaya ko koya, au na tiko vakaidina kei iko, ia oqo sa kena ivakadinadina kilikili vei iko, niu sa talai iko, ni ko sa kauti ira tani na tamata mai Ijipita, dou na qarava na Kalou ena ulunivanua oqo. Kai ko na Kalou ga ko tukuna me lai qaravi o Fero, ena qarava tani dua tani tale matanitu qo, sa tukuna o koya, sa cava e kera kena gauna, e? Sa oti na 400 na yabaki. Gauna qo me sa lesu mai kina veiqaravi. Ko drau qai talai rawa taudaku na lesoni sa oti. O koya ga ko e soli vei koya na galala. Na Kalou ga ta me mai qaravi, na Kalou e solia, sega ni solia o koya. Io. Sa qo sa, sa soli vata tale mai qo. Sa soli vata tale o koya. Sa veivakabesebese tale. Vakabesebese, sega ni kila o koya ni dua e vakaiotaka na nona mai cava. Nona mai kalougata. Nona mai kalougata o koya. Mai tiko vinaka. Sa mai tiko vinaka. A qai cava o koya ni dua a solia. A mai vaka me kuku kina na lomana. Eda veitalanoa. Semata na wase na Same e 75, tikina e 6. Ni sa sega ni vu na vakalevulevui mai na tui cake se mai ra, se mai na mataniceva. Ia na Kalou sa daulewa, sa vakasivoya e dua ka toroya cake e dua. Okay. E qori, o koya sa lewa oti, me ra mai qaravi o koya qo, e? Me mai vakaiyau, na gauna qai ra qai lai kauta yani mai kina. Me ra sa kauta na cava? Io. Era sa na vakaiyau. Ia, nodra mai qai veiqaravi, era sa domi ya, era veiqaravi. E? Oti ya, era veivakabobulataki, me vaka sa tukuni tiko. Era vakararawataki. Donu kece tiko mai. A donu, donu. Ia na iyau ga e sega tiko. Ko na iyau eda na qai raica na veiwekani ni vakarau mai cava na veitalanoa ena macawa mai qo. Era sa na qai mai vakaiyau ira, e soli lesu vei ira na ka ko a sega dina ni soli vei ira. Me yaco tiko na vosa ko sa tukuna tiko na cava? Ia. Na Kalou. Kei tauvara tiko na ka ko yaco tiko. Kei. O koya e vakamatanisaisaitaka sara ga o koya na cava? Na ka na yaco. Qai sa tukuni tiko o koya na vosa e tala ena sega ni cava? Lesu tale vale. E sega ni lesu tale vale. Amen. Sa vinaka, tou sa veitalanoa oqo. Sa cava mai vei kemuni na veiwekani na veitalanoa da cakava. Mai Ijipita e tiko na kena itovo. E tiko na kena ivakarau. E tiko na kena ivosavosa. E tiko tale ga na kena lotu. E baleta ni tiko na kena lotu, e tiko tale ga na kena veikalou. Ko e kilai ga mai Ijipita, ko e dau qaravi. E matata na veitalanoa oqo ni duidui na kalou, rawa ni da kaya, era vakabauta na kai Ijipita ni a bulia cake na vanua o Ijipita, na kena kawatamata, na kena itovo, na kena iyau, na kena matanitu, mai na Kalou ko e talanoataki tiko qo, e? E rau duidui. E rau duidui sara ga. Kei kemudrau na wekaqu, na cava sa na vakarau lai yaco oqo? Oqo na, da lako mai na wase 7, ena tikina e 8 ki na 15. 8, 15. Sa vosa vei Mosese kei Eroni ko Jiova ka kaya: Ni sa vosa vei kemudrau ko Fero ka kaya, drau vakatakila mai e dua na cakacaka mana, me kemudrau ivakadinadina, mo qai kaya vei Eroni, mo taura na nomu ititoko ka viritaka ena mata i Fero, ia ena qai vuki me gata. Rau sa laki curu vei Fero ko Mosese kei Eroni, rau sa kitaka me vaka sa vakarota ko Jiova. Sa viritaka na nona ititoko ko Eroni ena mata i Fero kei na matadra na nona tamata, sa vuki me gata. Tikina 11, kila ni kevaka tou na vakawilika sobu. Qo e dua na ivakatakilakila sa kaya na Kalou vei rau o Eroni vata kei Mosese me rau lai vakaraitaka me rau caka mana, e? Io, na qai raica. Na gauna rau sa caka vei kina, vaka da na wilika sobu na tikina e 11. O Fero tale ga sa qai kacivi ira na nona dau caka isausau. E? Na ka vata ga rau cakava o rau, o koya qo qai tautauvata, rau vaka, tautauvata. Tautauvata. Ena vosa vakavalagi e vakayagataki tiko magicians. Kena ibalebale, da raici ira na dau caka isausau, o ira dau magic, caka magic ena kena vosa beka vaka, caka mana, e. E dua na lawaki. E dua na lawaki tiko, e sega ni ka dina. Ena duidui e tiko vua na caka mana e cakava na Kalou, na titoko e vuki dina sara me gata. Na kau mate. Io. Me dua na ka e. Me dua na ka e. Baleta na Kalou, koya e bulia lomalagi kei vuravura, e bulia mai na vuravura mai na sega ni dua na ka. E sega ni dua na ka e dredre vua me cakava ya. E sa na kadua. Ratou qo qai cakava na caka mana ena ilawaki. Kena ibalebale, e sega tiko, e tiko na ka dina, ratou sa qai boroya tiko na yalayala, vaka ga e ka dina. Nikua, kevaka eda sega ni qaqarauni, ka vata e yaco tu nikua. Na ka ga era na cakava na ka e nanumi na cakava na Kalou, na tevoro tale ga era na cakava. Sa vakadinadinataki qo ni ira na dau caka mana e caka isausau ki Ijipita, era cakava tale na cakacaka. Kena ibalebale nikua, e sega sara ni dua na kena dredre. Io, a ka bibi ga vei keda meda kila o cei vei rau na ka dina. O cei e lawaki, tiko kina e lawaki. Era sa viritaka na nodra, na tamata yadua, na nodra ititoko. Qo a tamani cava? Tamani titoko. Tamani binibini titoko qo ko ratou sikova na floor. Sa vuki me gata. Ia na ititoko i Eroni sa tiloma na nodra cava? Nodra ititoko. Nona taura cake o koya na kena ititoko, sega mada ga ni fitifiti nona ititoko. Dua toka ga, e? Io. Taura cake o koya na cava? Nona ititoko. Kevaka me vakilai vaka me dua me kana sa kana sivia. Taura cake vaqo sa na donu me sa vuri. Kena ibalebale me tukuna o koya, o ratou na lako mai sara ya. Eratou cava? E sega sara ni dua na ka, tawa ga sara ga, e sega sara ni. O ratou kei ratou bibi, e. E, mada, sega sara ni vakilai dua na ka o koya qo, e? Na veitalanoa meda cakava tiko nikua, me vakasamataka tiko o rau na itokani. Na tevoro e rawa ni vakatotomuria me vakasesea na itukutuku dina. Ia, ena kena icavacava ni mai cava e muri, na dina e dina tiko ga, e sega ni veisautaki kina na cava? Na dina, e? I ke dua na itukutuku vinaka ya. Na cava tale tou sa, okay, qo na vakavala kaukauwa qo. Vakavala kaukauwa tu ga tiko qo. Na vakavala Kalou. Ko na vakavala Kalou, ko vakavala Kalou. Na vakavala Kalou. Ni o koya mada ga ko e lai caka tiko matana na cakacaka mana ko, o koya mada ga e Kalou tiko. O Fero. Don't. E? Io, qai ka drau sa vakamacalataka oti ya. Ni tiko nodra lotu, tiko na nodra veikalou, vei 1500 se ratou na nodra veimataqali kalou. Veitaroga tiko ratou. Na lotu mai vei qai kau mai qo? Lotu mai vei qo? Lotu mai vei qo? Na vanua qo sa tiko makawa na kena lotu, sa tiko na kena itovo, kena ivakarau ni bula, sa tiko tale ga kena kalou. Kena kalougata sa sotavi tale tiko. Sa yaco tiko. Me sa vutu oti. A rauta me tulesu kina na lesoni sa oti, e toro tu kina na Tui Fero, e? Kalou cava tale mai qori? Kalou cava qo? Kalou vulagi lako mai qo. Qo kalou vulagi. E sega sara ni kila, e? Na ura na kalou koya e volai toka qo. Na kalou i Ijipita, e? Na kena ibulibuli vaka toka na cobra, e? Io, e digitaka na kalou me vakayagataki na gata. Me rawa kina ni valuta tale na nodra kalougata. Vica na yaca toka qo, o cei qo, Wadjet, o Nabkau. Koya e volai tiko vaqo ni koya e kalou gata. Qo e dua na kalou koya, na gauna e caka kina vaya, dua vei iratou na kalou qo. E tukuni ni koya, na nodra vakabauta na Ijipita, ni koya e tiloma e vitu na cobra. Ko na nodra kalou gata, e? Na Ijipita. Io. Tou sa rai tu ga ko na ka ga era vakabauta ni a cakava na nodra kalou, sa caka tale vei ira. Ko na ititoko kece vei iratou, sa qai vaqo sa. Ko na kalou ga kemuni vakabauta ni neimami kalou, baleta ni raica na tale ni Fero. Io, io. E toka cake, io. Vakatakilakila ni cobra. Baleta gona ni nona kalou. E vakatakilakila tiko ni kalou i Ijipita na cobra. Sa lau tilomi ena imatai sara ga ni gauna eratou sota kina me ratou vakavakalou. Tu na ka ratou vakabauta, e, se macala se ra sa raica se sega. Io, qo sa vaka me mai live sara ga vei ratou, e. Tilo. Ratou se rogoca mai ga kena italo. Kena italo. Qo sa caka sara mai. Kena ka dina sara. Kevaka de da nanuma de dua tiko ga. Ka e vica vakadua na levu ni kalou ra qarava tiko kina? 1500. Ka tagane ka yalewa. Tagane yalewa. Wow. Tamani Kalou. Tamani Kalou. Ida ni koto vei keda, e? Io, keda tale ga, vata tiko na noda vakabauta, kalou ni valu. Kalou teitei, kalou teitei. Levu tu ga na veikalou era dau qarava tu, era noda. Kalou ni qoli. Kalou ni qoli. Ia ni ko se da mai vakamuria tiko ga. So, so vei keda dou kaya, dou sa veitalanoa tiko mai na vakasama ni ko da sa mai lotu. Eda sa vakabulabula tiko sa na veitalanoa. Ko na mataqali, qori neitou, o, ko na gone davo toka i keri. Sa na bolebole, e? Ni po sa tiko na veikalou, lako tiko mai ko na Kalou dina, e? Kena totoka dua na gauna tiko na veikalou qo, sa tiko qo na, ka gole mai na Kalou dina, gauna tiko Jisu Karisito. Ni da raica toka ni yalayala levu, e? Yalayala levu, na noda vakabulai na tamata ivalavala, ni da na vakalesui vua na Kalou, e? E so na gauna sa lako tiko mai. Baleta beka ni vaka e vulagi vei keda, sa mai tukuni tiko ni Kalou vulagi. Io. Da sega meda maroroya na noda, e? E tukuni sara Kalou ni kaivalagi. Kalou ni kaivalagi. Okay, na veitalanoa vakayacori tiko kina. Qo na Same 96, tikina e 4 kei na 5, e? Ni sa levu ko Jiova ka sa dodonu me vakavinavinakataki vakalevu. Me rerevaki vakalevu tale ga ka vakalailai na kalou kece ga. O kei ira veikalou tale ga, e? Amen. Ko ra qaravi tiko mai na veika, ko ra qaravi tiko mai ra kalou. Ni ra sa matakau wale ga na nodra kalou na veimatanitu. Ia ko Jiova ga sa bulia na lomalagi. Amen. Kena ibalebale ko ira kece na veikalou ko ra seretaki tiko ya. E tu na veivanua era yaga kina, era veiqaravi kina. Ia o koya qo, sa cava? Ko qo e. E koya e bulia na ka kece ga. Macawa ni a ka veitalanoataki tiko na nona mai waqa kina vunikau, e. Sa gole i vale, qai lai vakasamataka tu. O Mosese na gauna a dro kina mai vei Fero, baleta ni vulica o koya na ka ni lotu, na ka taucoko ya. Koya sa kila tiko o koya na nodra veiloma ni bai era cakacaka kina na veikalou qo, e. Na vosa vakaperitania na nodra boundaries. Na gauna sa dro tiko kina o koya, sa kila o koya. Na koya sa na sivita na nodra loma ni bai kece. Ena gauna qai lai waqa kina na vunikau, ko tukuna o koya, raica o koya dua na ka matalia, sega ni vaqo na italanoa ni dua na kalou e kila o koya mai Ijipita. Sa qai lako vakatikitiki o koya me dikeva. Baleta ni sa lai vesuka na nona vakasama na Kalou, sa na vuna sa vakaveikilai tiko kina na Kalou vua ena imatai ni gauna, o yau na Kalou nei cei? Eparama na Kalou. Koya sa cuva kina o koya, sa kila o koya qo ni sega ni dua vei ira na kalou. Baleta ira kece na kalou mai Ijipita, sega ni dua. E nona boundary e yacova na vanua qo. Loma ni bai ni nona veiqaravi. Kei na Kalou qo sa yacovi koya rawa kea. Kei na veitalanoa ya ko qo ko lako tu ga na kena veivosaki na gauna nei Ilaija, e, Matanitu wase 18. Era parofita nei Peali vata kei. Vata kei, io, ra totoka na vakasama. Io, kai. Kevaka e dua sa vodo mai dua na village i Dalo. Vata dua na kena ika vinaka, cava na yaca ni kanace vei keitou mai Lavui? Kanace. Rairai vakatoka eso na kania, sa vodo mai kea e dua. E? Tou sega ni kaya ni sega ni caka mai kina. Ia ni sa vodo mai kea, qo na vakavala Kalou. Sa qai taroga na tamata lotu tiko sara qo. O cei e vodo tiko qori? E? Kevaka e dua e vodo tiko sara qo, e dodonu me malumalumu ko vodo mai sara. E tawa tiko mai sara, e lala tiko ga koya cava. Me gone e rerevaka kina o koya na kania na kakana ya, o koya sa solia na kaukauwa vei cei? Vei koya vodo tiko mai sara. Tu, sa solia, sa tukuna o koya ni o koya ca ya e kaukauwa cake mai sara cake. Na via, kevaka eda na vakabauta koya na tikina se qai wili toka. E dodonu meda vakabauta. E dodonu meda marautaka. Ka e sega ni dua na vanua e vuravura oqo e dodonu meda vulagi kina. E baleta ni vuravura e bulia na Kalou e nona. O keda tale eda taukei mai vua. Na cava ga eda na cakava, e dodonu meda vakabauta tiko ni malumalumu. O koya e tiko vuravura, e levu ko koya e tiko lomamudou, o koya ka tiko na vata. Be. Vakasamataka na vanua mai Navoci. Ko na lotu a caka Navoci ni qai gole yani kina. O, okay, na. A biu cake na lalo kei Jisu. Navoci. Tu i ke. Io. A biu cake na lalo kei Setani. Navoci tu i ke, sega. Navoci ke. Io, ke sega. Io, ke sa kau mai dua na village kakana. Ko tu momo e. Ke cau e kasamitaki tiko ni cakava tiko. Kana se sega? Sega. Sa maka, au tu ko i ono vitu na mai. Ia sa vaka ya. Na vosa mai. Io, e vaka tu ya, e gusuda tu ga, e. Da sega ni vakadeitaka tiko ni Kalou levu ga daru qarava tiko qoka. Ko e kaukaua mai na veikalou kece ga ko sa tiki ni sa wili ko tiko qori. Ni ko e dua na veibuli, bulia kece na ka tu. E caka qori ko le na vakasama qori veka, sega ni vakasama vou, gauna le yaco mai kina na gauna tu sa lako mai kina o Paula. E soqosoqo lotu mai Korinica, matai ni Korinica wase 8, e, tikina e 4. Ena vuku ni kana ka sa vakacabori ki na matakau, eda sa kila sa ka wale duadua ga. E? E vuravura na matakau. A sa dua bau ga na Kalou, ka sega tale e dua tani. Ia sa dina, sa tu na veika sa vakatokai me kalou. Qo koya tu i vuravura qo, e? Mai lomalagi se vuravura, me vaka ni ra sa lewe vuqa na kalou, qo ko era veikalou lalai ko ra cauravou tiko. Ka lewe vuqa tale ga na turaga. Ia, vei keda sa dua bau ga na Kalou, na Tamada, sa vu vei koya na ka kece ga. Eda sa nona ga ko i keda, a sa dua bau ga na Turaga ko Jisu Karisito, sa caka kina na ka kece ga ko i keda. Ena vukuna, e? Na vuku qo na veiwekani ko tukuna tiko, da kakua ni dau rerevaka na cava. Da rere ga kevaka eda vakila ni da lala tiko. Ena veitalanoa. Ia na vakavala Kalou ko dau vakayacori tiko. Sa vinaka, ena veitalanoa tou sa mai raica, na gauna sa raica kina o Fero, kemudrau na turaga, na vakaitarai koya. Kaukauwa. E kaukauwa, e sa mani vakacava soti na yalo kaukauwa sa vaka tu ya. Tikina e vica, tikina e tolu. Ia, sa kaukauwa na loma i Fero. Sa sega ni vakarorogo kina vei rau. Me vaka sa kaya o cei? Ia sa tukuna rawa tiko vei rau o koya ni o Fero na vakaukauwataka na cava? Sa lomana. E qo na best, me vaka sa tukuna tiko qo o kai, qo cheap labour qo. E? Cheap labour, na cakacaka, dau cakacaka sau rawarawa duadua. Tamata cakacaka sau rawarawa, ai? Sega ni sau rawarawa baleta ni ra solia na nodra charge me sau vinaka. Io. Vakasama qo qai ni o koya tale ga e kalou tiko. Me rawa vakacava vei koya ni o koya e kalou, me qai vakarorogo tale o koya vei dua na kalou e sega ni kila e kalou vulagi. Okay, ia na veitalanoa tou vakaraica mai. Dua na tikina e volai tiko qo. So na gauna e rawa ni da vakatataro kina. Kalou beka e vakaukauwataka tiko na loma i Fero. Kevaka au na lako ga vakatotolo i liu na Lako Yani na wase 9 na tikina 12. E kaya tiko qo, a sa vakaukauwataka na loma i Fero ko Jiova. A sa sega ni vakarorogo vei rau. Me vaka na vosa, e sa vaka e sa kaya vei Mosese ko Jiova. Qori matai ni gauna. Io. Matai ni gauna me sa qai cavuti kina ni na Kalou sa qai vakaukauwataka na cava. Ena vakasama ya, so na gauna da qai da nanuma tiko. A cava na vuna sa lai vaka kina ya? Io, kevaka da raica mai na tekivu ni veitalanoa, o Fero sa yalo kaukauwa tiko mai. Matai ga ni gauna rau lako yani kina. Sa tukuna o koya sa, o cei na Kalou? Matai sara ga ni ka tukuna o koya, ka na tikina tou a wilika tiko mai. Ka na vakila na wase 5, e? Wase 5 tikina e 1, tikina e 2. Sa kaya rawa mai kina o koya, o cei o Jiova meu vakarorogo vua, se meu laivi ira qo me ra lako. Kena ibalebale, e sega ni rawa ni qai mai tukuni ni qai mai vakaukauwataka na Kalou na lomana. Na nona vakaukauwataka na lomana o Fero, e dua na ka koya sa bera tiko, koya sa tiko rawa mai vua. Sa qai vakatara tiko na Kalou me rawa ni vakaluti vakamalua na nona kalou koya era vakabauta tiko na Ijipita. Io, da raica tiko ke ni Kalou e sega ni vinakata me vakacacani ira na kai Ijipita. Se me vakarusai ira. O koya e saga tiko ga o koya me valuta na nodra kalou matakau koya sa levu tu. Sa qai mai kea, qo na vanua sa tekivu me vakaloma, me yalo kaukaua kina o Fero. Qai lai lako tiko e dua na gauna i loma, sa rai tiko na iVola Tabu ni Kalou sa vakaukauataka na loma i Fero, baleta na cava? Ni na Kalou sa solia sara ga vua na galala. Me digitaka na cava e vinakata me digitaka. Baleta na veigaunisala kece e nanuma na Kalou me rawa kina vei Fero me veivutuni. Baleta o Fero, na Kalou tale ga e vinakati Fero me bula. Me bula Fero, ira na nona tamata. E sega ni kena meca na Kalou o Fero. Qo tale ga e dua na tamata bulia. E gadreva wale tiko ga na Kalou me rawa vei Fero me lai yacova na veivutuni dina. Ia ka ni rarawa, na balavu ga ni nona veituberi tiko na Kalou, na sa tautauvata tale ga kei na kena sa kaukauwa cake tiko ga na lomana. Na cere tiko ni matai ni lima na cakacaka mana. Tukuni kina o Fero vakaukauwataka na lomana. O Fero ga vakatiko. Fero vakatiko. Ka levu na ka e raica tiko. Na ka e raica tiko sa lai, sa dei tu ga o koya na nona Kalou, isoso ni lima ni mate, sa Kalou sa qai vakaukauwataka na lomana. Me kuria ga na kaukauwa sa tiko rau, rau vakasamataka. Sa vakatara ga ni sa vakatara ga qori. Sa laivi koya na Kalou. Sa laivi koya, toso sara. Na Karua ni Cesalonaika. Karua ni Cesalonaika na wase 2. Sa vaka na cakacaka i Setani na nona lako mai. Sa ia na kaukauwa levu kei na veivakatakilakila kei na veika vakailasu e veivakurabuitaki kei na ka e sega ni dodonu sa veivakacalai vei ira era sa rusa, ni ra sa bese ni lomana na ka dina me ra bula kina. Ia na vuku ni ka oqo sa tala tiko na veivakacalai mana vei ira na Kalou me ra vakadinata kina na ka lasu. Oqo na itinitini ni yalo kaukaua. Kalou sa solia tiko vei koya na opportunity. Da raica na ka o Mosese e vakamacalataka rawa o koya. Oqo na ka na yaco. Sa vakamacalataka rawa o Mosese. Vakamacalataka rawa na ka na yaco. Kevaka e sega, ena dua na kaukaua. Balebale e solia tiko vei koya na galala, galala beka. Me rawa ni cakava e dua na diliwa. Me digitaka e dua na ka, e. E kauta mai vei keda na gauna oqo, e. Na Kalou e gadreva me da bula kece. Amen. Ke, turaga ro, kerekere, nomu mada mai na Josua 11:20. Kei Aisea 63, tikina 17, e? 11:20. Io, tou wilika mada na veiwekani, tou na vakaraica oqo na vakasama ni nona qai vakatara na Kalou me sa dei na tamata ena nona vakatulewa vakataki koya. Ei, na me sa me ko na vakasama qo tou raica me vakaukauwataka na lomana. Sa vinakata tiko ga o Fero me bese, bese, bese. Ko na yalo ga toka vei koya sa qai tu na Kalou kei daba vinaka sara toka ni keri. E caka au sa na wilika vei kedatou na Same 95, tikina e 8. Dou kakua ni vakaukauwataka na yalomudou me vaka na veivakacudrui. Me vaka na siga ni dauvere mai na lekutu, e? Oqo baleti ira na Isireli. Koya toka qori? Josua? Josua 11:20. Ni sa vu vei Jiova na kena vakaukauwataki ni yalodra, me ra laki veivaluti kei ira na Isireli, me vakamatei ira sara ko koya, ka me ra kakua ni lomani, ia me vakarusai ira ga ko koya, me vaka ka vakarota vei Mosese ko Jiova. Raica, ira tamata ya, sa dei tiko i lomadra me ra mai vakarusai ira na cava? Na Isireli, mai na ka kece koya. Kei tukuna o koya, right, mai vakaukauwataki sara na lomamudou. Dou lako sara yani, dou lako yani qo, dou lai moku vinaka mai. 63:17 na Aisea, e? A cava ko ni sa vakasesei keimami tani kina, Jiova, mai na nomuni sala, ka vakaukauwataka na yalo i keimami, me keimami kakua ni rerevaki kemuni? Mo ni lesu mai ena vukudra na nomuni tamata, na veimataqali era sa nomuni vakatawa. Baleta sa tukuni tiko me ra lesu mai, lesu mai so ga. Se vaka tiko. Io, ko vaka dau tukuna ga qori na Jeremaia 6, e? A cava tukuni tiko? Dau tu na sala vakararai. Tara na loloma kawa. A cava ra qai kaya na tamata ira? Keitou sa, keitou na, keitou bese, keitou bese, keitou bese muri, keitou lako ga i ke. E vakasamataka tu dua na yaloyalo ni dua na tina ni gone vosa na luvena. Ko ni cava qori? Ko ni vaqiti kei ira, ko na mavoa, e? E qito, qito ko na. Mavoa na mai tana mai, me dua tale kena isaba. So tukuni qai mai ko mo ko ni qito. E vaka, e vaka tiko na Kalou. Solia tiko na vakasala. Ia e nona tiko na tamata na digidigi. Na digidigi. E tiko na Vakaibalebale 28, tikina 14, e? Sa kalougata na tamata sa rere tiko ga. Ia ko koya sa vakaukauwataka na yalona, ena yacovi koya na ca. Dou rere, talairawarawa kei na ka e tukuna na Kalou. Qo na ka o caka, muria, o na bula. Ke o vakaukauwataka tu na lomamu, via dre tiko ga mo cakava tiko ga na ka o vinakata, e tukuna vakasama qo, ko koya e vakaukauwataka na yalona, ena yacovi koya na ca, e nona digidigi. Na Kalou sa qai, okay, sa vinakata. E ka vakaciloloma tiko ni Kalou na sega ni rawa ni rokova na noda digidigi. Ena rokova tiko na noda digidigi, sega ni vakasaurarataki keda mada. Ia, na veitalanoa tu mai raica. De vinaka me tu yadua tale mada na Veiyalayalati Vou, e, de tou nanuma ga. Marika wase 6, 52, turaga Roko. Joni 12, 40, okay? Au na qai wilika yani vei kemudou na Roma 2, tikina e 15. Marika 6:50. 52. 52. Ni ra sa sega ni vakasamataka na veibuli madrai, ni sa kaukauwa na lomadra. Ka qo, nodra rusa sa baleti ira ga, e? Mai Joni 12:40, sa vakamatabokotaka na matadra, ka vakaukauwataka na lomadra ko koya, me kakua ni rai na matadra, se kila na lomadra, ka saumaki mai, ka me vakabulai ira. A taura, e raica qo, qo na Roma wase 2, ena tikina e 5. Ia ko iko, me vaka na nomu yalo kaukauwa. Kei na lomamu, sa sega ni veivutuni. Ko sa binia tiko ga vei iko na cudru ki na siga ni cudruvi, ena vakaraitaki kina na lewa dodonu ni Kalou. Vakaukauwataka tiko ga na lomana. Gauna e vakaukauwataka tiko na lomana, tou sega ni kila koya. Sa binia tiko na cava? Sa binia tiko ga na cudru ki na siga ni cudru. Kila tiko na kena bulubulu. Kila tiko na kena bulubulu. E dua na ivakaraitaki, dua na yaloyalo. Na bata vata kei na qele. Qele ni tuli kuro, clay. Rau qo ni katavi rau na katakata se matanisiga. E duidui na ka rau solia. Na bata e waicala. Waicala. Na matanisiga vata ga ya, se na katakata vata ga ni cilava na qele, e kaukauwa. E kaukauwa. E vaka kina na vosa ni Kalou. E dua, ni da ciqoma na yalo malumu, e vukea na noda bula. Vosa vata ga ya, e rawa tale ga ni vakaukauwataki au. Na vakasama ni lesoni tu. Koya, na vosa vata ya, era bula kina Isireli. Na vosa vata ga ya, e kaukauwa kina yalo i Fero. Ka bibi na lomada. Okay, sa qai tekivu qo, me ra sa na tekivu sotava na, sotava me sa na, era vosa ratou vakayagataka beka na gone ratou, sa qai tekivu qo me ra yamuci yani na cava. Ratou, ko ratou sakisaki tiko ratou, ko e boletaka tiko qo o Fero. Ko e Kalou, ko e qai veireki tiko e yasana. Era tiko tale ga o ira na cava. O ira ko vaka me ra nona mataivalu tu, ko a vu ni nona qaqa, ko e dei tiko kina na lomana. Sa raici Ijipita ka kece sa caka tu kina, e? Na levu ni yau sa tiko, sa kila ko, tiko vinaka o yau, bati ratou na. Dua ga qori, 1,500. Dua ga qori, 1,500 tu qo, e? Sa o ratou yamuci na gone qori. Vakadua, de ko ratou sa na yamuci ni kone kone. Okay, tou sa na lako mada ina wase 7 tikina e 17. Lako yani. Sa vosa vakaoqo ko Jiova, ena ka oqo ko ni na kila ni sa i au ko Jiova. Raica, kau na yavita na wai ni uciwai ena itikotiko sa tu e, titoko sa tu e ligaqu. Titoko sa tu e ligaqu. Ia ena vuki kina me dra. Ena mate na ika. Ena mate na ika sa tiko ena uciwai, ena boi ca tale ga na uciwai. A na cata ni gunuva na wai ni uciwai ko ira na kai Ijipita. Uciwai cava qo? Nile. Nile. Qo na Nile. E Nile ni sikovi na loma ni vanua kei Aferika, ko e dua sara vanua yawa sara. Yawa sara. Io, au sega ni kila, cici sara tu mai vei. Dua vei ratou na matanitu ra tu sara e loma, ko e cici tu mai kina o koya. Qori ko e matanitu, ko e na o Nile vei ira na bula, na wai na bula. E? Ko nodra veisiga? E? Vanua mamaca, e? E, vanua mamaca. Na wai vei ira e talanoataka tiko na bula. Ia oqo, e tiko tale ga na kena kalou, e? O Api. O Api. Ni sa ni vosota de so rogorogo vata toka kei na Api, Api, sa de so qo Api ga. Api, e? Io, io. Na Api. Koya kalou ni uciwai levu na Nile. Kalou ni wai. Kalou ni wai. E toka kina o koya, e? Kalou ni uciwai na Nile. Era vakararavi tu kina ira me baleta na wai. Oqo, ko na vanua ko ra vakararavi tiko kina me yaco mai kina na bula. Sa sega ni rawa ni solia mai na bula o koya, baleta o koya mada ga sa lai vesu. Sa vakadukadukali tiko tale ni sega wale ga ni dra, vuki o koya me dra. O ratou na ka bula mada ga ratou tiko kina, ratou sa sega ni bula rawa. Sa ika. E vurevure tale ni mate o koya. A vurevure ni mate. A qai lako vata mai na kena boi. I ke sa ra rai, me vakaraitaka na Kalou vei ira ni o koya dina na ivurevure ni bula, o koya lako tiko mai qo. Amen. E sega ni o koya ko tiko mai sana qori, e? Vakatekivu duadua. A tekivu ravuti na nodratou kalou. A tekivu sa moku ke dua na kalou. Okay. Dua tale na nodra kalou ko ratou sakitaka tiko o Hegeti, e? Hegeti. Ia oqo, kalou boto. Na kalou boto. Ko na kalou boto qo ra qai rai o ira. Sa mai veivakaleqai tale ko na kalou boto. Sa ra tawana kece ga na vanua qo na boto, sa ra lako mai na Nile. E? Era sa mai vakavuleqa. Sa raici o ira sa. E? Era tale ga sa soro, sa vinaka tale me ra sa ra vakamatei ira. Io, sa ra rere na lako. Na ikatolu ni mate ca? Na ikatolu ni mate ca na wase 8, tikina 16 kei na 15. Kutu. E, wase 8, 16 kei na 15. Na kutu, wase. Na cala tiko na. A sa vosa vei Mosese ko Jiova, mo kaya vei Eroni, mo dodoka na nomu ititoko, ka yavita na kuvu ni vanua, me vuki kina me kutu. O, na cava? Ia tou raica qo, me yavita o koya na cava? Na kuvu ni vanua, e? Ia, e dua tiko na kalou, koya era vakabauta tiko na kai Ijipita, koya kalou ni cava? Ni vanua mamaca qo. Ko na kalou koya. Uluna tiko na lau. Right. Ko ra vakasakitaka toka qo o ira. Era, cava sa qai yaco? Sa dua na ka o raica, o ratou na dau caka isausau. Ratou vakamuri tiko me caka vuki me dra, ratou caka me vuki me dra. Okay, e? Io. Caka me vuki me boto, caka me o ratou na boto. Me yaco vei. Kena sa qai qo me sa vuki na ka qo me kutu. Mo raica me ratou caka me dua na ka, dua na ka au vakasamataka. Ni Kalou, baleta ni na qo na kuvu ni soso e vakayagataki. Ena ivakatekivu na Kalou a veibuli na kuvu ni soso. Koya e sega ni rawata kina o ratou na caka isausau tiko, me ratou rawa ni tekivutaka e dua na bula mai vua na kuvu ni soso. O Kepi. Sa qai lako sobu na tikina 19. Io, tikina 19. Tikina 19, era sa qai kaya vei Fero na cakacaka mana, oqo na qaqalo ni Kalou. A sa kaukauwa na loma i Fero, sa sega ni vakarogo vei rau ko koya me vaka sa kaya ko Jiova. E, baleta sa qaqalo ni Kalou qo, baleta ko na Kalou mada ga o Kepi qo sa cava? O Jiova. E dua na Kalou e kaukauwa cake mai vei Kepi. Vei Kepi. Sa vesu o Api. Api. Sa vesu o Hegeti. Ka sa tolu qo. Sa davo qo e tolu. Sa davo e tolu. Sa cavuti o ratou koya ratou caka mana tiko vua, se ratou cakacaka vei ratou tale toka ya. Sa ratou qo ratou. Dua tani qo. A dua tani, sa dua tani na liga qo. O ko ra vanua mamaca ko ra butu toka kina qo, ira ko ra sakitaka ra teitei. Io. Ko na kena kalou ko ra tukuna ira ni nona tiko na vanua qo, vu ni veivakalougatataki tiko vei ira. Sa oti ke vua. Sa oti. Okay. Ia, ni yaco tiko na ka qo, era rai tale tu ga na Isireli. E via, sa na qo sa oti 400 na yabaki nodra tu, sa via yali tale tu ga na iyaloyalo ni Kalou ra qarava. Sa tekivu me sa tekivu tukuni koya na Kalou. E? E gauna vata ga e via lai sereki ira mai kina, e vakavulici iratou o Fero, vakamalumalumutaka ira vei Kalou ya, ke rawa tale ga ni ra na vuli tiko mai na Isireli. Ena ka ra raica tu. Me rawa ni ra vakabauta kina na Kalou. Ko na Kalou ko sa tukuna makawa tiko ni na mai sereki ira. Ko na Kalou era sa guilecava tu. Ko na Kalou era sa guilecava tu. Sega ni tamata na Kalou me cava, me vosa lasu. Okay. E tou sa ciciva mai qo. Sa yaco mai qo na dua tale na kena iwasewase, karua ni wasewase ni tolu. Qo sa baci vakarau dua tale ka vakadomobula, ratou sa baci ra kana na gauna, qo ratou sa baci brace o ratou, e? Lang, lako tale. Wase 9 tikina vica, 16 ratou sa lako sobu mai kina, e? Io. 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 Qo tou sa na iwase 8, na tikina e 20. E? Sa kaya vei Mosese ko Jiova, mo sobu mo mataka, lai tu mata i Fero, raica. Sa lako mai ki na wai, ia mo kaya vua, sa kaya vaka oqo ko Jiova, mo laivi ira noqu tamata me ra lako. Ia kevaka ko sa bese laivi ira noqu tamata me ra lako, raica, kau na tala na yavusa lago vei iko, tikina e 21. Kei ira na qaravi iko, kei ira na nomu tamata, kei na nomu veivale tale ga, ena oso na nodra veivale na kai Ijipita na yavusa lago, kei na qele tale ga me ra tiko kina. Kaba ni lago. Io. Qo ko, o ka dua na cakacaka ni veivakasaurarataki qo. Sa oti mai na kutu ya, sa mai lako vua na lago. Io, o Uatchit, e? Io. Ko na kalou yalewa. Kalou, io. E vaka tu na rairai ni lago koya. Vaka tu na, io. Io. Koya ga na qo ko Kepi ko qitika na uluna, ko vaka tiko na ulu ni cava qo. Vua, burogo se cava na ulu. Koya nona tu mai ko na veivucivuci vata kei ira vanua ra, e? Ni ra gona vanua suasua. Na kela sina. E tu na veika mera vakalou, ra lai vakalou tu so na manumanu saumi digo. Io. Okay, tou sa raica tiko ya na nona sa saga na Kalou me vakaraitaki koya vei Fero vata kei ira kai Ijipita o cei dina o koya. Qo na loloma e tukuna o koya vei ira ni o koya e kaukauwa cake mai na veikalou ya. Ke rawa ni ra, me vaka sa vakaraitaka tiko o turaga Roko. Era lomani tale ga me rawa ni ra veivutuni ena gauna vata ya. Ia vakaraitaki koya tiko vei ira na Isireli. Io, oqo na Kalou ga koya sa yalayala tiko ni na mai kauti ira. Me tara cake, me bulia cake na yavu ni nodra vakararavi kei na nodra vakabauti koya. E? E sega ni oti ga me ivakasauri na ka e cakava, e cakava mana. Me dua na gauna oti, oti. E nona vakatuburi iratou vakamalua na Isireli ko drau ka toka, e? Totoka na vakasama ya. Wase 9 tikina e 1 ki na 7. A sa kaya vei Mosese ko Jiova, Mo laki curu vei Fero ka kaya vua, sa vosa vakaoqo ko Jiova na nodra Kalou na Iperiu, mo laivi ira na noqu tamata me ra lako me ra qaravi au. Ia kevaka ko sa bese tiko ni laivi ira me ra lako, ka ko sa tauri ira tiko, raica, sa na tara na nomu manumanu sa tiko mai na veico na liga i Jiova. Io, na ose, na asa, na kameli, na bulumakau kei na sipi. Era manumanu yavaiva qo. Era manumanu yavaiva qo. Io, era vakabauta tiko ira ni dua na Kalou e vaka tiko na irairai ni manumanu, e bulumakau tagane. Koya e dravi ira tiko na manumanu yavaiva, e? Yacana tiko Apis. Apis, io. Apis, Apis. E? Dua na ka na levu ni mataqali kalou kei na yacadra tu qo. O raici Fero, ko na gauna sa lako mai kina na yavusa lako, ni bera ni lako na manumanu, tukuna o koya, okay. Sa donu. Ni lai vakacaba isoro. Io. Dou kakua ni lako vakayawa, e. Dou tovolea vaqo, sa qai dua na ka e lasa vei au, ka vaka na wilika na tikina e 28, ni lesu tale mai muri ena wase 8. Sa kaya ko Fero, au na laivi kemudou mo dou lako me vakacaba isoro vei Jiova na nomudou Kalou ena lekutu, io, dou kakua ni lako ga vakayawa, drau masulaki au. Sa kerea masu mai o Fero. Au sega ni kila cava e vakauqeti koya, e veivakalilei beka se e veivutuni, e so na gauna. Masulaki tale na Kalou. Io. Sa tukuna o Fero ya. Sa tukuna o koya vei rau ya me rau masulaki koya. So na gauna dau yaco vei keda na ka. Eda veivutuni la ga e bata ni so da sotava na dredre. Sotava na dredre. Io. Gauna ga o yali kina na dredre. Yali kina na dredre. Mo da qai sala. Koya so na veivutuni, so na gauna dau tukuna, au sa veivutuni. Ia, o veivutuni wale ga baleta ni sa sotavi au na dredre. Sega ni veivutuni baleta ni yalo qo kina. Sega ni veivutuni ni sa lomana na Kalou. Ni sa lomana. E veivutuni baleta ni sa rui mosi na ka e sotavi koya. Ia, koya e soro beka, e? O keda nikua na rawa ni vakatara na Kalou na tevoro me da lai lotu. Nanuma vinaka sara tiko. Ia o koya na sega ni vakatara mo taura na lotu me ka dina. Yacana wale sara tiko ga na cava? Na lotu. Kei tou sa toso tiko na veitalanoa tou vakaraica tiko qo. Sa tekivu mate ya ko ira na wase 1, wase 9, tikina e 1 kei na 7. Sa mate ira manumanu yavaiva. Sa sega ni maroroi ira o Apis. Apis. Sa. E? Ko na Kalou koya ratou via maroroya toka, ko ratou kaya me ratou lai vakacaba isoro volekata me kakua ni vakacacani nodra Kalou. Qo sa ra mate. Sa ra ratou tarogi beka na kena bete. E, iko vei rau? E? E ko cau le? Koto. E ko cau koto. Sa sega ni dua na ka. A sega ni dua na ka cakava o rau beka. Era qo. Na mana kei na kaukauwa ni Kalou eda qarava. E? E sega ni lekaleka na liga ni Kalou me ia na veivakabulai. Eda leqa tiko keda. Koya eda rerevaka tiko kina na kakana kau mai dua na vanua, kana cala, na gunu cala, nunu cala, e? Na cava tale? So na ka calacala. Au qai vakaraica tikina e 6 tikina e 7. Na gauna sa caka kina na, sa mate na manumanu. Qai tukuna, e li ira tamata na nodra manumanu na Isireli. Wele. Bulabula vinaka sara tu ga na manumanu. Na gauna kece, na gauna kece yaco tiko kina na leqa qo, na nodra keba na Isireli. Maroroi vinaka. E maroroi vinaka sara tu ga e wele. Sa vakausata vaka e to tena mana ka vou. Sega ni. Mo vakasamataka na italanoa me baleti iratou na Iperiu, e? Ena loma ni bukawaqa. Ena loma ni dede. Tu vata kei iratou na Kalou ka maroroi. Tukuni koya tiko. Tukuni koya tiko. Tukuni koya tiko. Ni koya Kalou dau loloma, Kalou dau veimaroroi. Mai na gauna ya, se dina tiko ga na mataka ya, se dina tiko. Sa yaco tiko na leqa. Tauvimate, sa ka kece sa duka. Io, qo sa bau na tikina e 9. Io, tikina e 8, tikina e 9. Tikina e 9. Io. Sa kaya vei Mosese ko Eroni, kei Eroni ko Jiova, drau yakuta eso na dravusa mai na matadravu, ia me kabura ko Mosese vaka ki lomalagi ena mata i Fero. Tikina e 9, ena vuki me kuvu ni soso matailalai. Ena vanua taucoko ko Ijipita, ia ena vuki me bo, sa tetela ka vidikoso mai. Ena tamata kei na manumanu ena vanua taucoko ko Ijipita. Ia. Na gauna sa raica ratou ni sa yaco na bo, tukuna ratou kua ni leqa, kua ni leqa. Baleta tiko qo e dua ena nona buturara o koya me qarava na mate veitauvi. O koya dau ulia na kena wainimate. Ko na kalou ya ko sa tokori na yacana. Isis. O Isis. E? E rawa se sega? Bo lako ga mai. Lako ga ra bo, sa ga me uli wainimate o Isis, sa sega ni rawa. Ratou lai lako mai na veimataqali kalou yalewa ni valu ratou cei qori, e? Io. Kena epidemic qo. Sekimeti. Sekimeti. Io. A sega. Kila ni dua na mada na tini bo sa mosi. O mo sa romi kece na yago. Sega ga ni bo na tamata, bo na manumanu. Io, qo sa mate tu na manumanu a vaiva. Se bo. Sa mate. A gunuca tu na wai. Gunuca tu na wai, mate tu na ika sa bui. Bui na ka, boto. Ka kece. Io. Sa na bui, kena ka kece qo sa tu qo, lako tale mai na bo. Marautaka toka na lago, na marautaka na lago, marautaka toka sa manumanu mate. Ratou qai vuka mai kea, ratou qai mai marautaka na bo. Marautaka tale na bo. Sa qai dua na veivakasuka levu. Io. Na ka Fero, 12. A sa vakaukauataka mai Fero ko Jiova, sa sega ni vakarorogo vei rau. I ke sara ga. I ke sara ga. Sa qai sorova na Kalou. Qori na ka iko sa vinakata. Ia. E yaco vaka. Nomu digidigi. Kila, vata kei rau o Apisalomi. Io. Vata kei Atonaija. Io. Io. Na gauna sa rogo ni sa buli kina o cei? Apisalomi. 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 Rau sa qai vei me la tu mai lili. Taroga o Atonaija. Qai tukuna o koya, aha, kerekere me vakadeitaka rawa mai o cei? Me vakadeitaka rawa mai o Solomoni, ni sega ni cakava vei au e dua na ka. Liliva toka o koya na tutuna sa balavu ni icabocabo ni soro. Lilitaki koya, vakadeitaka vei au, oi kei au sa na sega ni cakava vei au e dua na ka. A rogoca ga ya o Joapi, titi mo koya, vanua vata ga mai lili. Ei, lako mai. Tukuna o koya, sega, au rawa ni mate ga i ke. A vakadeitaka na lomada, tukuna o koya, dou cakava vua. Mate sara. Mate ga i ke. Ko gona vakasama qo. Ni sa vakadeitaka na nona cava? Na lomana o koya, na vanua lewa kei na vakatulewa. Ko na vakaraitaka tiko kai, e? Na Kalou e rokova na nomu vakatulewa, na nomu digidigi. Matai ni gauna me sa qai. Sa qai tukuna o koya, okay. Toso sara. Toso sara yani. Tou mai raica wale ga na vo ni veigauna sa toqo, na otioti ni 3 kei na 10 tou qai raica macawa mai qo. Okay, sa tara mai qo na lomalagi. Ia 3. Wase 9. Io, wase 9, 13. A sa kaya vei Mosese ko Jiova, Mo sou ena mataka, ka laki tu ena mata i Fero, ka kaya vua, Sa vosa vaka oqo ko Jiova na nodra Kalou na Iperiu, Mo laivi ira na noqu tamata me ra lako me ra qaravi au. Tikina 14, Niu na tala na gauna oqo na noqu mate veitauvi kece ga ki yalomu, vei ira tale ga e qaravi iko, kei ira na nomu tamata, mo kila kina ni sega e dua me tautauvata kei au e vuravura taucoko. Ia, kevaka au a dodoka oti na ligaqu ka yaviti iko kei ira na nomu tamata ena mate dauveiveitauvi, ko a qai muduki tani mai vuravura. A leqa levu tiko, sa sega ni rawa tiko mada ni caka na wainimate ni bo. Ni bo, qo sa na qai yaco mai ira mate veitauvi qo. Sa vei iratou na Kalou ko ra dau vakanuinui kina na kena bete. Ni rawa ni ratou kunea so na caka. E? Na veimataqali uli drau ni kau, ko so da tu, ka vaka ko da dau rogoca so na wainimate kece ga. Io. Yali kece ga i ke. Voli tu bula na vuku na dau vakanuinui cava, e? E nuitaki tiko eso na ka bula, ka buli. Ka buli. Me na kena nuitaki na Kalou levu me buli, me buli. Sa dua na leqa levu sa yaco vei ira mai qo, e? Io. Sa qai yaco mai ko na Kalou ni toro mai na tikina e wase 4, wase 10 tikina e 4, e? I tikina e 4, ia, kevaka ko sa bese tiko ni laivi ira na noqu tamata me ra lako, raica na mataka, kau na kauta mai na vodre ki na nomu veiyasana. Kena lima, ia era na ubia na dela ni vanua me ra kakua ni raici rawa na vanua. Era na kania na ka sa vo ka bula tiko. O koya sa vakavota vei kemuni na uca cevata, ka kania na kau kece ga ka tu mai na vanua me kemudou. Veitaratara vei ni ka sa yaco mai ya. Na uca cevata ko sisa, na uca cevata na snow ko sisa. Mo kila na hail, e? Hail, hail, io. Koya vakavo na. Vo, lutu kina ka vakavo. Ine, io. Lutu na ka vakavo, ka de sila sara. Sa tu mada na bo. Sa tiko na bo, me, bo me ka koya na mate. Veitotovi. Ko qo sa kerei Fero tiko kina o ira na nona tamata. E, cava soti, cava soti. E. Sa biuti ira mada ga. Raici me lako. So na gauna me na vinakata ga o koya me sa oti mada na mate ya. Oi, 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 oi. Kauta yani rawa ga. Oti tale. Oti tale. Io, tukutuku, tukutuku, sa na kauta yani ga ya. Era tau sa makare mai na night, a vivinaka mai qo, veisau tale lomana. Io, o ka vaka sa tu ga na noda bula, e. Gauna ga daumaka kina, e? Na gauna ga dau via daumaka kina. Qo e leca na Kalou, e. Lako sara tu. Gauna ga me qai vaka tiko na Kalou, sa na gauna ga Kalou ga ni yaqa, e. Na qai dau gadrevi koya. Io. Au waraki tiko na veika kece lako curuma tiko ka. E gaunisala tiko na veituberi na Kalou me yaco o Fero na veivutuni dina. E? Io. Unfortunately, e qai yaco otherwise. Ni raica ni o ni a dra kina na uciwai, e? Kerekere. Sitovi ga na lomana. Sa tale. Sa au. Ka kece yaco qo, e vaka me rawa ga na lomana, e? Io, veivakarautaki ni ka. Veivakarautaki ni ka. Io. Ka qo ni sa rau ki tarataravi qo, e, ka qo ni se bera ni oti vinaka na bo, ka na bo na tara na gauna me qai maca. Io. Se tu ga na bo, sa na unu tale mai qo. Io, kila tiko na vitu. Na gauna cava mo na qai dei kina? Sa caka tiko ga na maca. E me ke me tiko vua na noqu bula. E me ke me tiko, e. Bolebole, ka sa lesoni vinaka vei keda kina gauna qo. Eda vakadeitaka na noda digidigi ena vuku ni noda Turaga o Jisu vakagumatua se vakamatua ena noda iVakabula. Da sa lako mai tikina e 7, e? Right. Wase 10? Io. Sa kaya vei Fero ko ira na qaravi koya, a cava na kena dede? Me vakavuna tiko na ca vei keda na tamata oqo. Mo ni laivi ira na tamata me ra lako, me ra qaravi Jiova na nodra Kalou. Ko ni sa sega tiko ni kila rawa ni sa ca ko Ijipita. O na taro ya, sa ra kaya mai na tamata sa o Fero, matata tu. Io. E se vakacava na consequence na veika sa sotavi? Se yalo kaukaua ga o Fero. Vosa ni yalayala ni Kalou, e warai tiko ni ka kece e cakava tiko na Kalou, ka via vakayacora tiko o koya na nona vosa ni yalayala. Io. Me veikau. E sega ni kila tiko o ratou na tataro tiko, ni nona basika na gone qo na iVakabula, na mai sucu i ke, ena yaga tale ga vei iratou. Ena yaga tale ga vei iratou. E raica tiko vakatautauvata. Sa qai mai yaco na otioti ni katolu via tara ga nikua. Kena ikaciwa na kena sa na butobuto na. Ia, na kena sa butobuto qo, sa butobuto vata toka. Ia na nona sa vagalui toka na dua na tutu qo. O Ra, e? Ko na kalou sara ga. Na kalou matanisiga. Matanisiga. E tolu sara ga na siga me na sogolati toka kina o koya. 12, e? Ori. A sa dodoka na ligana vaka ki lomalagi ko Mosese. Sa yaco na butobuto loaloa ena vanua taucoko ko Ijipita ka bogi tolu. E sega wale ga ni butobuto. Na kita ni Volatabu me tukuna sara butobuto loaloa na vanua taucoko ko Ijipita ka bogi tolu. Era sega ni veiraici, sa sega e dua na tamata sa tu cake mai na nona tikina ka bogi tolu, ia sa tiko na rarama ena nodra veivale kece ga na ca. Amen. O rairai ya sa rairai beka na butobuto. Se rau toka mai na maka. E se baca na buto, ra na raica rau ira ni se rau tiko ratou ya, se rairai ga vaka ratou buto tu ratou ya. Ia ratou raica tiko ga na rarama. Vaka e so na ka e sogolati vei keda vakataki rau o Ilaisa. E raica tiko o Ilaisa, raica tiko na cauravou, sa qai vakatara koya me cau. Me raica, qai raica koya na kigi buko. E sega ni vesuka rawa na mata ni tamata, vaka na gauna lai lako kina na Kalou lai tu cake na vatu, e lako yani, da na qai tara vakamalua. Mosese, au lai duri mai kea na dela ni uluvatu. Au na tu cake e matamu. Ko koya tu cake e matai Mosese, Mosese qai dusia na tamata. E sega ni o Mosese beka ga na raica tu. E kila tiko o Mosese na cava e, era tamata sega ni vesuka rawa na mata ni tamata. E kemudrau na wekaqu, dua na vanua e mai tarogi keda nikua ra veiwekani. Na cava soti na dau rerevaka tu? Dua na vu ni maqo levu beka, dua na ka e tu kina. Sa tou lai rere. Dua na vu ni tarawau, ko ra tarawau ratou se tea na qase me ratou mai kedrau ratou na ka ratou muri mai. Baleta ga na veitalanoataka ni dua na kaukauwa tiko na vu ni maqo, na vu ni tarawau, sa mai musu wale kina na vu ni tarawau. Na ka e tiko, kua ni o rerevaka na vu ni tarawau, se o cei e tukuni ni vakaitikotiko mai vu ni tarawau, se na ka caka tiko na luku ni vunikau. Mo leqataki koya, koya bulia na vunikau. Na nomu veiwekani, e? Na kakana da dau kania, da dau leqa tiko keda na butobuto ni bogi, e? So na gauna da yakavi lili ga vaqo, sisi na toa, a vani toa. A vinaka o keda. E cava na koro? E tawa na koro. Ia cava bau lala tu na koro, ni tawa tu ga, ra tu ga kina tamata. Vaka me sa mai yaco tiko so na gauna. Kena na veiwekani na veitalanoa da cakava tiko nikua. E via vakaraitaki koya tiko na Kalou na ilakolako oqo, so cei dina o koya. Rogoca, e sega ni kena ibalebale ni sevaki ira na Isireli, sevaki ira na kai Ijipita, sega. E lomani ira vaka nona lomani ira na Isireli. Na iyaloyalo levu tiko oqo. Na nona vinakata me kauta mai na kumukumu tamata sa digitaki tiko me ratou lako na vanua yalataki. Baleta ke sa soli ga sa vakaio Fero me ratou lako, malumu na cava? E malumu sara tu ga na veitalanoa. A ga ke dua na ivakavakarautaka tiko na basika mai ni gone me butuka na qavokavoka ni gata. Ena vuku ni veitalanoa ya, au via lesu tale ga vakatotoka na veitalanoa tou cakava ni bera tou mai tini. Wase 8, tikina e 28. Vakatara o Fero me ra lako, ia me ra kua ni cava? Lako vakayawa. Kai, wase 10, tikina e 8 kei na 11. Nomudrau mo kemudrau na wase 10, tikina e 24. Era tara veiwekani, qo na ka era dau cakava na tevoro. Rawa ni soro vei keda meda lai lotu, kua ni taura na lotu me ka dina, kua ni lako vakayawa. Wase 8, wase 10, tikina e 8 kei na 11. 8 kei na 11. A rau sa kau tale mai vei Fero ko Mosese kei Eroni, a sa kaya vei rau ko koya, ni lako ni qaravi Jiova na nomuni Kalou, ia ko cei li me ra lako? A sa kaya ko Mosese, keimami na lako vata kei na neimami cauravou kei na neimami qase, na neimami gonetagane kei na neimami goneyalewa. Keimami na lako vata kei na neimami qele ni sipi kei na neimami qele ni bulumakau, ni keimami sa na laki ia na soqoni levu vei Jiova. A sa kaya vei rau ko koya, me tiko vaka kina vei kemuni ko Jiova, me vaka ka'u na laivi kemuni me lako kei ira na nomuni lalai, ni kila mada sa voleka vei kemuni na ca. Me kakua ni vaka koya, mo ni lako ga na tamata bula ka qaravi Jiova, ni sa i koya ga drau a kerea. A rau sa vakasevi tani ena mata. Drau tukuna vei keda ya. Tevoro vakataki Fero, rawa ni vakatara me ra lai qaravi Kalou ena yalodina na qase. Lako sara vakayawa ni kauta na isoro. Era tarovi na cava? Gone. Na gone. The next generation. Na itabatamata tarava me ra tomana na veika oqo. Ya na vanua da tiko kina nikua, so na gauna eda sa nanumi keda tiko ga na tamata bula, era sa guilecavi tiko na gone ena ilakolako ni qaravi Kalou. Ke qo, tikina e 24. A sa kaci Mosese ko Fero ka kaya, mo ni lako, mo ni qaravi Jiova, era tiko ga na nomuni sipi kei na nomuni bulumakau, me ra lako tale ga kei kemuni na nomuni lalai. E qo sa tukuni me ra sa lako na lalai. Ia dua na ka e tarovi na cava? Sipi kei na ka ni vakacabo isoro. Ka ni vakacabo isoro. Na ka me lai cabori vua na Kalou, koya ena tarovi. Sa rui vakatara koya me da lako kece vakadua, qase, gone, da lako sara vakayawa. Ia na ka me da lai vakacabora vua na Kalou me noda ka ni veiqaravi. Ko qo koya. Koya. Dua na vosa sa qai tukuna o Mosese. Sa kaya ko Mosese, mo ni solia tale ga vei keimami na isoro kei na isoro kama, me keimami cabora vei Jiova na neimami Kalou. A neimami manumanu tale ga na lako vata kei keimami. Ena sega ni vo e dua na ququ ni manumanu, ni sa i koya me keimami kauta mai kina me qaravi Jiova na neimami Kalou. Ni keimami sa kila. Sega ni kila e liu. Ni keimami sega ni kila e liu na ka me keimami qaravi Jiova kina. Ena keimami sa yaco kina tikina koya, keimami na qai kila. Kei ra wekani, dua na itukutuku ka mai kaya tiko o Mosese vei Fero. Keimami na lako kece. Baleta na gauna oqo keimami sega tiko ni kila me keimami qaravi Jiova vakacava. Keimami sa na yaco kina tikina koya, keimami sa na qai kila. Ya na tikina eda na qai raica tiko vakamalua. Ya na vanua ka waqa kina na cava? Na vunikau. Na vanua e waqa kina na vunikau, ya na vanua era mai sota tale kina ena wase 19 ni Lako Yani. Ya na vanua ko mai solia kina na Kalou na cava? Na ivunau. Na ivunau ko tukuna tiko o koya, keimami sega tiko ni kila me keimami qaravi koya vakacava. Keimami sa na yaco kina tikina koya, sa na qai vakaraitaka vei keimami na Kalou na gaunisala e qaravi kina o koya. Ya na vanua sa na qai solia kina o koya na cava? Na ivola dusidusi ni qaravi Kalou. Koya sa qai volai tiko ena vatu, koya kacivaka tiko o koya mai na ulu. Na wekani, ya na vanua me cava kina noda veitalanoa nikua. Kalou dau loloma, Kalou dau vosota. Vaka era sa wilika tiko na turaga, sa vakatara ga o koya na veivakacalai mana. Baleta ga na kaukauwa ni lomadra me ra via tomana tiko ga na ka era via cakava tiko. Me yacova na macawa ka tu mai, ni vakacegu vinaka, ni kalougata tiko. Neimami Kalou, keimami sa vakasuka i ke na tiki ni gauna oqo. Qai vukei ira na luvemuni me ra dei ena nodra vakabauti kemuni. Se cava na kaukauwa ni butobuto, cava na ka e veitalanoataki ena veitikotiko keimami dui tiko kina. Mai na kana cala, mai na vunikau, mai na dua e sova tiko dua na yaqona, e dua e meke vula. Kaya o Paula, sega tale ni dua na ka au vinakata meu kila na kemudou maliwa. O Karisito ga kei na kaukauwa. Na nona lauvako kei na kauveilatai, na nona tu cake tale mai na mate, na nona solia tale na bula vou. Keimami sa masu kina na Kalou, mo ni vukei keimami. Ni keimami tu vata kei kemuni. Sa kaya tiko na ivola, dou tu vei au, o au tale ga vei kemudou. Tawase ga vei au, dou sega ni rawata e dua na ka. Ni qai vakalougatataki ira na luvemuni era sema tiko mai, vukei keimami, keimami na sota tale na macawa ka tu mai. Keimami sa masu ena vukumuni Jisu, na neimami isoro ka neimami iVakabula.